Oranjestad ta brinda e oportunidadnan adecua y Gabinete Eman a bini ta tuma pasonan concreto y corecto pa rediseña e centro di ciudad. Caya Grandi lo bini bek y hunto cu esaki for di e edificio renova di Conseho di Minister te e area crucero y te n'e Plaza Comercio lo ta tur un centro unico di actividad. A bira obvio cu por capitalisa riba e aspecto singular di nos centro di ciudad y mester mira e desaroyo den su contexto total. Un plan di renovacion urbano cu ta pone un streetcar como elemento central di acceso pa Caya Grandi y cu mester trek e turista pa caya principal. E ta parti di 84 proyecto rond Aruba pa mehora e producto Aruba. Awor e fase final a cuminsa. Loke nos ta wak awor den situacion den Caya Grandi ta e parti final di e embasement di Caya Grandi. Nos a pasa, nos a conoce e cobamento pa pone tuberia boy tera den subsuelo. Nos a conoce e parti unda nos a pone e trambaan cu e railsnan ariba djele y awor aki nos a drenta e fase cu nos ta bay ta embese Caya Grandi cu tur lo necesario, mata, nos tin cu wak mi tras kinan por wak poco palma cu ora buta y lo bay tin iluminacion, los bay tin klinkers, natural stonesnan cu lo worde poni, instala y mas tambe zitbankjesnan, baki di matanan y lo bay tin tambe canvas structuresnan cu ta duna extra shade pa e bishitantenan. Naturalmente ora nos a cuminsa cu e proyecto aki nos tabata tin un destaho publico cu a tuma lugar prome pa nos por selecta e contratista cu lo bay ehecuta e streetscape. Den cuadro esaki nos a ta tene prome aanbesteding den luna di april cu e pensamento cu nos lo bay otorga e trabou dia 22 di april, pero lamentablemente e prijsnan cu a drenta no tabata suficiente bon pa gobierno y como tal nos a cancela aanbesteding prome y tene un aanbesteding nobo pa nos por a haya un miho prijs pa asina nos cuminsa cu e proyecto cual ta den ehecucion ora aki. Nos a pone un fecha pa diesinco di december. Gobierno ta compromete su mes pa pone maximo esfuerso pa nos por realisa esaki, pasobra nos kier pa e trabounan aki ta cla cu nos ta habri un aña hopi prometedor pa locual ta trata turismo di Aruba, economia di Aruba. Na e momentonan aki, despues cu mundo a conoce tur e proyectonan cu nos ta trahando riba dje pa renobacion di e calidad di e producto Aruba, incluso e parti specifico aki di renobacion di centro di ciudad cu e infrastructura special y embeyecimento di Caya Grandi, a haci cu esnan cu ta maneha e barconan mas grandi crucero na mundo a dicidi cu nan a pone ariba agenda pa 2013 150,000 turista adicional pa yega Aruba otro aña, hustamente den e tempo di off season cu normalmente entre mei cu october cu nos no ta haya hopi crucero. E aña aki nos lo haya 150,000 extra cu lo trece nos ariba 800,000 turista di barconan crucero pa otro aña. Nos meta ta keda cu e caya principal akinan ta accesibel pa 5 di december. Esey ta nifica cu hendenan lo por cana, no tin lodo y nan por haci nan comprasnan. Lo maximo cu e materialnan ta na Aruba, nos lo zorg pa ta poni. Nos ta papiando di natuursteen cu tin cu bin ainda. Nos tin planesnan caba si e natuursteen no yega na ora, con nos ta verhard e superficie cu e ta keda accesibel. Nos matanan, boso por mira, a cuminsa yega caba. Na diferente plaza nos tin e datespalmnan aki, masha bunita mes patras. Nos tin e black olive cu tambe ta poniendo kinan bay ariba. En total nos tin mas o menos den e zona aki 300 mata ta wordo poni. Apenas nos a cuminsa pone caba, ya boso por mira e cambionan cu e sfera cu e ta trece. E tin cu bay trece sombra ora nan wordo habri y e tin cu bay trece e ambiente cu nos ke den Caya Grandi. Despues di e fasenan inicial di pone e fundeshi y trayecto di rail pa e streetcar y e infrastructura bou di tera, e fase final ta complementa e trabou pa e acabado loke ta yama streetscape. Infrastructura ta bou tera caba. E infrastructura bou tera ta consteni di dos parti. Uno ta loke nos ta yama e hoofdlijnennan cu ta pasa bou di rail aki. Tur kabel ta pasa bou di dje. Esey a sosode caba. Loke ta sosodiendo awor akinan ku e kobamentu ta e konekshon di e hoofdkabel aki pa kada tienda. Di aki bou nan hende por kana aki den e manhole nan nos tras akinan i saka nan kabelnan ku ta bai na tur tienda i esei tin ku sosodé den e fase aki. Dus e kobamentu ta ku ta pasando ta unu pa e matanan, e dripping system bo esnan ta mirando pa e matanan, kobamentu pa e lus i konekshon entre e hoofd connection ku e tiendanan ku mester sosodé. Dus esei ta kobamentu ku ta tumando lugá, no ta ku nos a habri e kaya atrobe di nobo. Loke ta pasando den kaya ora kinan pa e streetscape, nos ta tin diferente fase. E fase ku nos tur a konosé promé ta ku mashinnan grandi a koba den oranan di anochi den kaya pa pone tuberia na un hondura basta grandi, pone manholesnan i nos a pone batayon di tubo e bounan. Pero nos a opta e tempu ei pa no pone e batayon di tubonan ku ta sali for di e manholesnan bai pa e edifisionan. Pakiko ta? So, si nos a pone tur kos den su e promé fase di biaha, e ora ei si nos wak e estado di kaya ora kinan, bo por kana ainda, pero si nos hasi tur kos pareu den momento ei, konsekuentemente e establesimentonan no ta tin akseso. E ora hende ta kana literalmente den burako, den lodo tur kaminda pa nan por yega. Komo tal nos a partiel, nos a pone e baki mayó meimei promé na un hondura ku nos mester preskribí. I awor kinan ku nos ta kaba ku e tramban i si por por wak, por sierto nos a kuminsá pone e klinkersnan for di Dufry bai direkshon di Plaza Komersio, unda ku nos ta bai ta duna e abilidat pa e peatonenan tin un oportunidat pa kana mihó ta riba e rails e oranan. Nos ta bai tin tres meter i mei di hanchura pa nan por kana riba djele i por medio di brugnan nan por krusa di e tramban bai pa e establesimentonan unda ku nos ta hasiendo tur e kobamentonan nesesario pa pone tuberianan. E ta nos a kis nos a eskohé pa hasi dos fase primordialmente pa salvaguardiá tene akseso na e establesimentonan tene kaya bibo durante di konstrukshon. Parti di e plan maestro pa revitalisá Kaya Grandi ta e proyekto Streetscape ku lo duna e akabado ku klinkers, mata, natuursteen i paradero pa e streetcar. Ku e Streetscape ta seya e proyekto di kaya prinsipal for di Plaza Daniel Leo te na Plaza Comercio kaminda e streetcar lo drai. Tur bon, bo ta wak e concreto y bo ta wak e tramband ta sali ocho centimeter ariba e beton y esey ta e fase cu nos tin cu bay cabi yenele cu e klinkers pa e ta bon confortabel pa bo cana. Tin diferente cos ta pasando pareu, so loke nos por basta e meta ta cu nos por purba di finalisa e proyecto dje sinku december y loke ta bay haciendo e orden cu nos tin awor akinan ta matanan con nan grandi cu por move caba pone entera, pone nan di biaha y e tuberianan, por ehempel web a pone un tuberia ayera den caya cual ta facilita nos trabou, nos ta pone e siman aki tur e tuberianan pa e otro edificionan y nos ta wak pa e klinkernan ta kla y asina cu nos ta moviendo nos ta dera tur cos bek y pone cuminsa pone klinkers tur caminda. Gobierno awor ta mustra prioridad nobo den e pensamento pa mehora e producto Aruba. Sector comercio por a pasa den algun siman di reto, pero na final ta pa un producto cu nos tur por ta orguyoso di dje. A bin un cambio, pueblo a pone confiansa den un vision nobo y awe poco poco, bloki pa bloki, piedra pa piedra, energia y esfuerso ta keda demostra cu e vision nobo aki ta edificando su mes den scolnan nobo, barionan nobo, camindanan nobo, trotuarnan nobo, centronan di ciudad renoba y naturalmente tambe un mehoracion di inversion den un reparatietoeslag pa yuda nos personanan cu tin un entrada mas margina, un aumento di bijstand pa yuda esnan di menos recurso, un schoolkindertoeslag pa yuda famianan di menos recurso, un ayudo pa henter nos comunidad cu reduccion di BBO di 3% pa 1,5%, asina cambiando e enfasis di amigo y familiarnan pa pueblo y pais y awe e ta wordo edifica un biaha mas den e siguiente fase di un proyecto hopi hopi importante. Den tur proyecto mi ta kere e proyecto aki den su magnitud ke ta, e ta un proyecto ku ta bai hiba nos na e siguiente nivel di opera na Aruba y e ta e no ta bai sin su dolornan. E ta bai mi ta purba tene un analogia ku nos por comprende un tiki mas miho. Si mi tin un cas anto mi no haci mantencion di djele, anto e ta bai atras, mi laga e un kopi sa kai, e flur kibra, anto mi no hasi mantenshon, mi no fèrfe, e ta bira, e ta bai atras. Naturalmente, ora mi ke hasi un renovashon di kas, mi ke hasi un ekstenshon di un kamber, mi ke pone un baño aserka, e ta rekerí un periodo di konstrukshon ku bo ta biba un poko inkómodo na bo kas e ora ei, na e momento ei, òf bo tin ku sali di bo kas pa bo por duna e hendenan, e kontratista pa traha renová bo kas. I ora ku ta kla, bo tin e satisfakshon ku bo kas ta kla, bunita, manera ku abo a a visualis'é. Den e kas ku e Kaya Grandi e ta bai ta un proyekto total unda tene kuenta ku diferente aspekto di diseño i infrastruktural i spesialmente e transporte públiko, e tram ku a wòrdu introdusí den djele ku lo bai duna èkstra dimenshon na djele banda di e mata, e sombra ku ta wòrdu tresí den djele ku mi ta kere na final e komersiantenan lo bai benefisiá di djele ku tin un kaya sumamente atraktivo. E ta asina ku den tur destinashon bo tin un kantidat, bo tin un porsentahe di turistanan ku ta keda a bordo. Nan ta yega na e waf, nan ta wak via balkon, nan ta pará riba e barku, nan ta wak abou i si no tin nada yamativo pa nan, lamentablemente tin un porsentahe ku tòg semper ta keda a bordo dje barku. I si bo wak awor aki e kantidat di kosnan ku Aruba ta hasi ku ta manera un trekpleister, e ta manera algu ku realmente ta no solamente kapta nan atenshon, pero e ta purba di stimulá nan asina tantu pa baha bai wak i ta parti di dje ku nos ta spera òf e espektativa di nos banda ta di puerto ta ku nos ta kere ku e porsentahe di turistanan ku ta baha na Aruba, ku ya kaba ta basta haltu, pero nos ta kere ku ta bai subi mas. Komersiantenan den kaya prinsipal a kuminsá drecha fachada di nan edifisionan. E kambio den renovashon di tienda ta yuda na un kaya grandi nobo i vibrante. Gobièrnu a pone hopi énfasis den esaki tambe den diálogo ku komersiantenan. Nos a pasa dianan, mi tin bisa hasta simannan den un diálogo kontinuo ku esnan ku tin tiendanan den Kaya Grandi i den sentro di siudat, dunando, tin biaha den grupo, tin biaha individual, dunando splikashon di kiko ta bai sosodé den Kaya Grandi i mira unda nos por fasilitá esnan ku tin un edifisio den Kaya Grandi pa tuma e pasonan nesesario pa nos yega na renovashon. I awe nos ta hopi orguyoso pa bisa ku nos a mira ku e empeño ku a wòrdu hasí pa kuminsá e diálogo i eksponé na tur esnan ku tin un propiedat den Kaya Grandi kiko ta e vishon di gobièrnu, unda nos ta bai, kua ta e kambionan i kon nan lo por kapitalisá ariba e kambionan aki, awe tin resultado ku tiendanan a kuminsá. Gobièrnu ta mira 2013 komo aña importante pa desaroyo di Aruba, pasobra ademas di invershonnan públiko ku ta kedando kla, tin tambe invershon di sektor privá ku ta kapitalisá riba e renovashon ku gobièrnu a start, dunando impulso na ekonomia. Básikamente ta nos ta konosé un éxodus di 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 salida na diferente establisimentu durante ke ta bayendo atras i awor aki nan ku e ta bai konstrukshon, rekonstrukshon, revitalisashon nos ta ripará ku tin diferente doño di establisimentunan di edifisionan ku ke bai renobá nan edifisionan i tambe bo ta haya hopi mas hende den kaya i bo ta wak e kon nan ta kuminsá pick up i ta esei ta loke bo ta buskando ku nel. Gobierno i nos tambe hopi tempo kaba ta bisa nos mester trese algo ku no ta laga e hendenan sali for di sentro pero ku ta bini den sentro i esei mi ta weta ku nos ta logra.